Kato guys, ngolukké potharo silo sa píkné píkdung, amda lenné ledung. Sapí sé pothar sapin dogabam dung. Kato ngoluk kílí Bora dé dé. Ngo bongka, asol Bora dé. Apong tílík tílík la mojapé ngolukké urai. Kare sé. Kato. Asare. Dobom to. Mamo buluk party rapin dol dung, élé ngolukké. Buari ong bang apíng. Ega dé. Sé anyi sé yéné kumso dé, bínyong dodung ngolum, bisumang goksusin mang. Ngolu yéné kadan mage. Ngolum goksumang. Tulumoni duksil dugulu lamko lapin domang Tulumoni. Apin doma. Odokké ukum gorala dola kato Kanchi bí apin dugluk dugar na lala kul pothar sok donam daré ngamda gamna. Latu pe Kanchi. Ngolu sa píkdung, munang ko píklen tobo. Sa píkla dung. Munang kidubo, odokké, upak kare sopé sami adu ko butung ko. Gege kula. Pothar dok apin donam do, aro ngam nam da nguda. Pogam poge pogel tonga banda. Atuma, atuma, atuma. Kato. Ekdom Kanchi bí kap goba gop chulu chulu kato. Tekka mama. Kanchi, palle ni ko taiba. Aha. Ini nengkon baru raikon janda. Kato. Tulumoni gako milot su tulum kabek ko mami ko. Sé dé. Ngolukko oma sapin doma. Sapin bagam patu manda. Uchulit. Hayam to pe. Hayam to. Na, okko, sako. Tumi taige karo. Mitu ekdom milong pe sabita. Odokké atta bí koné bínge besera siro ko. Sanjit koné bínge bunyi apin sim bima. Na tractor driver. No okko algi kane okko mita. Na tractor nangol. Oh, no tractor dukinda. Bapare. Apin dokane doma? Doka. Ubak. Apong turi. Yugop kono kumbo kono kampa yukkai bo tungga so. Mat kapi saru saru. Sa saru bagor kadang ma. Nom boni apo nom bombi tangga. Bu bombi ma. Kek bombi ta. Ko yang kaman bu bile. Ani. Ami garuk dam ipa lage, ayu ko dam ipa lage, ami kolok tu ipa lage. Karyo ku ba, Kanchi bilai bu tungge aur yubla dongai. Sardung ako. Puchuli ya. Puchuli. Oh, topo to, tong. Hare, topo na asi konda. Puchuli. Ngolukké manam kangkitu, kangkitu, kangkitu. Yirbi da. Sak du baru ya bu. Ei. Cha. Kapak bilang katoka alam bang. Alam katoka. Dit. Dit. Bye bye. Bye bye. Odokké pura sampo ngolukké ur molera supak keti season é. Ukum no dula, dula kome dupa mai kayu. Ukum no dula hin anti kama. Aru gul gulen nuida. Tongi so, odokké sé sang, kato tulu pothare, so jikong to amdang lerak tolokké gítok amdang kula supak so apin dorungku. Ngolu amdang, ngolukké kama bo, empak sa pukpa nama ngolukké aru bo. Asi botolom sopi motol letung. Bomna gidu bo, asi botol bomna gidu. Ngolukké tani dé silo gari gíma ampila bíhin sa pukdum sularu. Kami ebo sangkuri se baru botte ko botte mara de. Ko botte ra do ko anna lenge son kinma. Ngolukké. No roi toka lungkon. So, mari toko, ko guys. Sé pénam kídídé icho. Pénam kídí sé. Anné kangkanol dung baru ebar anné lenggam dunam pida. Oko anné kamangai. Émdaggom aipé médír kandung, sahi dopak dung. Ek dui din ko je sahi dongablo koi ni kama. Anné kídídé kangkan. Sé bedding, o, hokto bompai, bulukko bompai mana, bul dupak mana. Botor aiduye. O, wasar botor aiduye. Émpila nokkoro méliktang. O, Mobil চাচা। কেমন? Location sé kapo molerura. Natok tém bunaing kandu. Ai, bhai bulu okolokkané? গৈ নোপোৱা বক্কে। Ai, wasar. Nom okko ikaiton sémpé sapunam sém. Among ganam dém okko ikaiton, iye ikaito para. Orokko upa sapunam sém Bongali ikaita gora. Tayeng bhai bí dei. Ikai sé. Na, sémpé je Mising tani kídí sé sapunam sé ikisula irupu maikani. Asolote he wasar bí ikisulan besi aiban kanu. Wasar bí ikisupaira, wasar bí ikisumapé. Millo rém sin ikaito, lekkater. Awém sin ikaiye kukisangku. Aw appíngém ikayam dai. Porinam do sakori pamangai bora. Sakori pamanam dém bag dém ikaigen hémmai gotigen dotom na hémmai. Ikai pai, alo mursik re pai, sabon ko re pai, okolok pai. Mam. Sine milbong gídung 500 ko pai, ambun ko ren do pai ako. 4 kg ambun ko rege, nongo ko 50 toka re regela. Dulang ko 200 toka re mapuk regela. Korem biskut apok re bigela. Badigena dokai. Ai Matuli gaonbura. Bulu. Ne milo sé képa morom sene besi dagi. Besi pai na. Okolok pai ku. Na. Sipa mulo. Nagi. Ajon machine ko mane kai, posomoye. Ha, toka toisa. Bitoi sangwen doi manya. Num dango poto kudam pet pop. Oda anya. Gara kubon. Oda gara kubon. Osokolo upai kama bodam nye bomna. Odom dopsora langirum kabin dak bom pinamana. Moda moda ko. Ongorom karbun bina. Odo dem dak gomai dak go bomang kulo. Weh, ukon jallu ka, hey, gang kaya. Era dur pa buta pem. Amot matang ai tani matang nam. Okolok gubungkan. Lagi ango. Ere okopé sinima. Dang. Ere okom dak kuna. Doi rongo burima sati tobo bido. Satiye, ngoluké sati kama, teduganné satiye. Teduganné pak gerung kubo, sati. Kaka kamam da, mama borai bini na ida. Ona. Na, ani ona no biken ngo. No ugin na fa te ngo takin man yang. Sempa na sai, sempa na sai no lago. Na, ani ona takin na na ba gidan kopi okku song no, el point. Ngo dukbom ka ora. Man bom na gurung, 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 amé dukken ke kinmara bu. Amé nasang na ire me kindang, pagrore. Orokké pagrot kitung pan duktun gurung, duktun gurung, odolo, kowa dupot, dupot, nangol gina gira. Dupot, dupot, no kinur kinma, buluké bakare belek dang ne. Buluké nasa tom ne kinma ne, gurung nasa guru boy. Gurung nai naha min dak dang na. Oke. Lupia to kunam min ahop dungkang. No, anu, anu, gurung nasa, gurung takin menyam, na tukom da, pirim bom na, man bom na, gurung, na. Okolo, Patia tokké ne, Dolpuk tokké? Patia tokké tiam. Ngo, anu akkam dung. Appíng dung, abdung. Donyi saipé kara dung. Amum bomta kai lolaya para ampi ngoluk kere, korong émna. Lomo ma lo ottung lo pa. Lage. Pa uti lo ek bono ma. Do jirai potai. Okko magbo bo bai bo gemin chukane magbo bo jakom lumane silo. Gemin chuka. Bunya lumun chuka pa. Lumun chuka. Tikona ama. Lumun chu, lumun chu na no moya me pa ama. Ai, habu to. Maya biap sukul siye bongo, tadungan nelo gorom na. Doni kabar dung, untila. Jirai pota. Par para.